Тани таез туж чебер сяська усьтӥське вал но, видишь, шунды али ӧвӧл дак, шундыен таос туж усьтӥсько чебересь, ой, кыӵе. Таос мыным туж кельшо. Алевтина Сысоевалэн яратоно гацания сяськаез шундыез яратэ ке, бархатцы, бальзамин, петуния котькыӵе куазен пушъё. Туж шулдыр луэ пӧсьтолэзе. Отын туж уже сяська, чебер сяськаело. И соин-а, мар-а, ну, чебергес луэ. Али тӥни тросэз туж куасьмемын ини однолеткаос. Чеберез ӧжытгес ини. Нош зын вӧлске дыр, ческыт? Туж зын вӧлске тӥни со тӧдьы сяська. Солэсь как мёдом пахнет прямо, это, быдэс. Особенно зор бере, сыӵе ческыт аромат. Завьял ёросысь Вараксино каргуртысь 9 номеро улон коркалэн азбараз оштолэзьысен ини мушъёс кадь ужало. Теплицаосазы кизем удъёссэс нылкышноос укно улъёсазы мерто. Бадӟым ужын соосты юртто асьсэлэн ик кузпалъёссы, нылпиоссы, нунокъёссы. Озьы ини куать ар ӵоже. Нылкышноослэсь мытэм ужзэс валаса, палэнэ уг кыльы интыысь коммунальной возёс но, сьӧд сюй ворттыны юртто. Управляющий компания ЖРП 8 милемлы юрттэ. Юрттэ, соос кыскизы гумы киськаны шуыса, малы ке шуоно, лейкаосын киськаны туж секыт. Нош мылкыдзэс ӝуто асьсэос ик та коркан улӥсьёс. Ушъяло, шумпотто. Ӟеч кылзэс верало куное лыктэмъёс но. Пиналъёс нырысь-валысь изъянто вал, но али чеберлыкез валаны кутскизы, сяськаос вылысь одӥг куарзэ но уг ишкалто ни. Та дыре Вараксиноысь гурт администрация «Комфортная городская среда» федерал программае шедён понна проект кылдытон бордын тырше. Ӧнерчиос кенешонъёс ортчытъяло, уж кагазъёс люкало. Котырын тузи сяськаос пушъё ке, тузи улэм потэ уго. Та программа «Городская среда» милемлы туж юрттоз воштыны асфальтовое покрытиез, воштыны освещениез, воштыны жуг-жаг тыремъёсты, скамьяосты. Укмысэтӥ юртын улӥсьёслэсь азьым каризы 20 номеро коркан улӥсьёс. Соослэн но азбаразы турлы сяськаос будо. Но соос ужазы асьсэлэсь виштӥзэс пыртӥзы. Татын сяськаос пӧлын выжыкылъёс уло, пӧйшуръёс, тылобурдоос но трос мукет тунсыкоез. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.